Amangborungku, raja ni boru. Molo tung songon i pe na boi pasahat hami hulahulamuna di partingkian on, dohonon nami do tong hata ni situatua i. Asa bagot na marhalto ma na niagaan di robean. Horas ma hami hulahulamuna na mangalean. Horas ma hamu raja ni pargellengon nami na manjalo. Asa horas sabur-saburan ma inna dibaen tu pinggan pasu. Horas ma hita saluhutna na marhulahula boru. Tuhan Debata ma na mamasumasu. I ma amangborungku, molo tung adong dope pangidoanmuna, rade do hami. Atik naeng manortor hamu na marhua. Rade do hami hulahulamuna, ipasahat hami tu hamuna. I do roha nian raja ni hulahula, nihamauliatehon ma na pinasahatmu tu hami. Gabe, amangborungku. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami, mansai las roha nami dipasahat hamu tutu parbue pir dohot ulos ganjang rambu dohot aek sitiotio. Asa tio ma tutu aek na las tiohon nami tu angka ari marsogot, asa boi haduan na gabe boi sombuon. Jadi maksudna i si Maranatha, andorang so sahat tu hami dison, pasahat hami ma partingkian on, na ro do hamuna ba. Jadi maksud ni hosi Maranata, andorang so sahat tu hami dison, pasahat hami ma partingkian on, na ro do hamuna ba. Na suhutna dohot hahipason. Hulahula.